Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы, ишаԥу еиԥш, ишәҳардыруеит ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аиҩызареи аусеицуреи ԥхьаҟа рырӷәӷәаразы еиԥылеит Аԥсни Урыстәылеи рырҿиаратә коллективқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь аҟны сынтәа ахәыҟаҵаҩ изанааҭ ала рҵара хдыркәшеит 90-ҩык аушьҭымҭацәа. Аҟәа иазгәаҭан ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амшныҳәа. Аҟәа дааны 33 шықәса рышьҭахь сыԥсадгьыл ахь схынҳәит ҳәа авидеонҵамҭа ҟазҵаз Урыстәыла атәылауаҩ Отари Кобахиӡе аринахыс Аԥсныҟа аҭалара азин имхуп. Иҟаҵоуп раԥхьатәи ашьаҿа. Иахьа Аҟәа Аԥсни Урыстәылеи рырҿиаратә коллективқәа еиԥылеит. Ҩтәылак рырҿиаратә коллективқәа рымчқәа еидаҳҵоит аиҩызареи аусеицуреи ԥхьаҟа рырӷәӷәаразы. Абри аҩыза аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсуа театр аҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы Урыстәыла акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Паршин. Иарбан хырхарҭақәоу аусеицура иаҵанакуа, ҳзеиҭалҳәоит ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Аԥсни Урыстәылеи рырҿиаратә хеилакқәа реиԥылара раԥхьаӡа акәны имҩаԥган. Уи еиднакылеит ашәҟәыҩҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа, актиорцәа, ашәаҳәаҩцәа. Аиԥылара аарту Аԥсны акультура аминистр иҳәеит Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рԥышәа аимдареи русеицуреи рзы аиԥш зеиԥшу аиԥылара шаҭаху. Иахьа ишьҭаҳхша азҵаарақәа еибаҳҳәаша иҳамоуп, иҳәеит аминистр. Аԥсны даара иԥшӡоу тәылоуп, араҟа згәы разу ауаа нхоит, ҳҳәынҭқаррақәа еидызкыло рацәоуп, иҳәеит Урыстәыла акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Першин. Я хочу отметить, что помимо красот природных, есть и такие красоты, и очень хочется верить, что красота этого места, в широком смысле этого слова, поможет нам рука об руку, плечом к плечу действовать ещё более решительно и эффективно, развивая культуру наших стран. Я очень хочу поблагодарить за тёплый приём коллег, представляющих Абхазию, руководство республики, президента республики. И Россия и Абхазия связаны многовековой историей взаимодействия и дружбы. Нас объединяет гораздо больше, чем просто добрососедские отношения. Это глубокие духовные, исторические связи. Это абсолютно точно просматривается, в том числе в год 80-летия, на вкладе абхазского народа в дело Великой Победы. Я не буду вдаваться в цифры, но они правда впечатляют, и они внушительные. Поверьте мне, в Российской Федерации об этом точно знают и понимают это и стараются хранить эту память. Культура всегда была и остаётся языком универсальным, который помогает нам лучше понимать друг друга. Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ашьақәгылашьа, уи аусура шеиҿкаау атәы дазааҭгылеит ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Станислав Антонов. Иара хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит русура атәы, иҳәеит Аԥснытәи рколлегацәеи дареи реимадара ишазыхиоу, еиуеиԥшым аҟазаратә еиԥыларақәа реиҿкаара, аԥышәа еимдара, аҵарадырра аизырҳара уҳәа ишьҭаҳхша азҵаарақәа рацәоуп. Первейшая задача Союза — это объединение всех здоровых писательских сил страны на базе Союза писателей России, создание большого и авторитетного литературного сообщества. Профессионалы из других писательских союзов могут вступить в наш союз, просто написав заявление. Уже объединились союзы писателей в Санкт-Петербурге и Красноярске. Единому писательскому сообществу гораздо проще выстраивать взаимоотношения с региональными властями. Большое обновление идёт и в информационном пространстве. Скоро будет запущен новый современный сайт Союза писателей. На нём будут представлены все наши региональные организации. Появятся персональные страницы членов Союза. В едином пространстве будет объединена информация о проводимых Союзом премиях, конкурсах, фестивалях и иных мероприятиях. Также на сайте можно будет подать грантовые заявки и узнать литературные новости. Аԥсны акультура аминистр Даур Ақҩыԥа Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахаҭарнакцәа ҳреспублика ахь ааԥхьара риҭеит Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәеи дареи русеицуразы аиқәшаҳаҭра апроект аиқәыршәаразы. Иара иазгәеиҭеит, иахьазы иҿыцу акгьы ишаҿым, ҳара асовет аамҭазы иҟаз аизыҟазаашьақәа ирыцаҳҵоит, уи даара акраҵанакуеит, иҳәеит Даур Ақаҩба. Урыстәыла акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Першин иҟаҵаз ажәалагала гәахәарыла идикылеит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу Ԥсоу иазгәеиҭеит угәы иахәаратәы ишыҟоу ас еиԥш аиԥылара аиҿкаара, аха зегьы ирыцкуп ари ашәҟәыҩҩцәа ахьалахәу, иҳәеит иара. Урыстәылатәи ҳколлегацәеи ҳареи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа еснагь иҳабжьоуп. Ҳара ҳзы даара ихадоуп аҩымҭақәа реиҭагара азҵаара. Иҳәатәуп, ҳаамҭазтәи ашәҟәыҩҩцәа рыԥҵамҭақәа аурысшәахь иеиҭаго шмаҷым, иара уи алагьы ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҟазара егьырҭ ажәларқәа ирылаҵәоит, иҳәеит Аԥҳазоу. Аԥсни Урыстәылеи ртеатрқәа рыԥсҭазаашьа атәы акәзар, ари атемагьы хазы иазааҭгылан, иазгәаҭан ҳаамҭазы атеатр иамоу аҿиара аԥеиԥш. Аԥсны даара иԥшӡоу тәылоуп, араҟа иаԥуҵаша ақәыргыламҭақәа рацәоуп. Аҳәамҭа ҟаҵан атеатртә фестиваль Аԥсны аиҿкаара ргәы ишҭоу. Аԥсуа драматә театр аиҳабы Хьыбла Мықәԥҳа русура атәы дазааҭгылеит. Аҭоурых ду змоу ари атеатр аҿы аԥсуа инаваргыланы Урыстәыла еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа ирылхогьы ықәҳаргылоит, лҳәеит лара. Аԥсни Урыстәылеи рҟазаратә хеилакқәа реиԥылараҿы уажәазы иззааҭгылаз ԥшьхырхарҭак роуп. Ари аус ҳаԥхьаҟагьы аҽарҭбаалоит, алыҵшәақәагьы аанамышьҭырц залшом, иҳәеит ажурналистцәа аниҿцәажәоз акультура аминистр Даур Ақаҩба. Иахьа ижәбон, Урыстәыла иҟоу асоиузқәа, ара ҳа ҳҿы иҟоу, иҟамгьы асоиузқәа убри ишыҟаҵатәу ҳалацәажәон. Избан акәзар, иахьа иҟоу абри адинамика, урысшәала уҳәозар, да, ҳа ҳзыҳәан арахь иааны иҳарҭоит ҳаԥхьаҟа ҳазнагаша абри аусқәа зегьы. Насгьы иахьа ҳазлацәажәоз абри ҳаԥхьаҟа ҳусеицушьа, да, ишыҟаҳҵо, ишыҟало. Абра Сергеи Васильевич иҳәон, Урыстәыла иҟоуп Таврида Арт ҳәа изышьҭоу площадка. Уагьы абри образование уҳәозар аганахь ала даара ирацәаны апрактикақәа рымоуп. Уахьгьы ҳара ҳҿар ицоит, уажәыгьы иаҿуп ацара, аха ҳаԥхьаҟагьы ирацәаны ицо иҟалоит. Убри аҟнытә даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп иахьа ҳколлегацәа ара иахьааз. Урыстәылатәи аделегациа Аԥсны рыҟазаара иалагӡан еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр адиректорс дшьақәырӷәӷәоуп Хьыбла Мықәԥҳа. 2024 шықәса нанҳәамза 29 инаркны, иахьа уажәраанӡа лара атеатр аиҳабы инапынҵақәа налыгӡон. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь аҟны сынтәа ахәыҟаҵаҩ изанааҭ ала рҵара хдыркәшеит 92-ҩык аушьҭымҭацәа. Аушьҭымҭацәа ҩышықәса ирылагӡаны идырҳаз адырра ахәшьара азҭоз рыбжьара дыҟан Аԥсны аҵараминистр Хана Гәынԥҳа. Ачысқәа рыфҩы лаҳа-лаҳауеит, аушьҭымҭацәа аџьџьаҳәа ргәацԥыҳәаны афатә аҟаҵара иаҿуп. Ачысҟаҵаҩ изанааҭ ала зҵара хзыркәшо дыруаӡәкуп Алиса Гамгиаԥҳа. Лара аԥышәарахь иналгарц ачаԥа ҟалҵеит. Хатәыс исымоу ачаԥа ассорти, хыхкыкны иԥсуа чысуп. Ачаԥа сара аҟәыд иалсхит. Зегь раасҭа ихадоу аџьыкақәеи архагақәеи роуп. Нас апрактика заҟа уахысуа, убриаҟарагьы унапы ашьцоит, иаҳагьы еилукаауеит. Ари иаҳдырҵоит ишаҭаху, нас ҳара ҳнапы назалаҳкит, аҵара ҳаналагеит, иаҳа ишьҭаҳкаауеит. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи иҟарҵо еиԥшӡам, аӡәы аԥсуа чыс даҿызар, егьи дацклаԥшны Европатәи ачыс арԥшӡара даҿуп. Аушьҭымҭацәа ражәақәа рыла, афатә хаахарц азы гәыкала иҟауҵароуп. Ангелина Адлеиԥҳа аԥхьаҟа лхатә крыфарҭа аартра гәҭакыс илымоуп. Сара уажәазы саҿуп оливье с креветками и авокадо. Иара ус аҟаҵара ихадоу ҳәа акагьы аҟам, аха ахаҭа уахылаԥшлароуп ианаҟауҵо зегьы, избанзар, акреветкақәа зынӡа еилаужәыр, кьакьаӡа иалҵуеит, нас иузымфо. Зегьы ашьшьыҳәа акакала уахылаԥшуа иаауҵалароуп, аха зынӡа ирԥшьаалангьы иауҵар алаӡом. Ус оливье разновидностьқәа алхны иҟарҵахьеит, аха уи Европатәи ачыс иаҵанакуеит, с креветками, авокадо ауп, мидиақәа змоу ауп, ма осьминогқәа, даҽа хкы ашәырқәагьы наларҵақәа ауп. Сан дхәыҷны саагылеижьҭеи, ашьыжь сангылалак, афатә афҩы хааӡа иансаҳауаз, саргьы убыс сҵара игәасҭар сҭахын, убыс абас ихааны ишыҟалҵо ҳәа. 12 шықәса схыҵуан, убри гәыбылра хәыҷык скит. Аԥхьаҟа сгәы иҭоуп Ус кафешка хәыҷоума, ресторан хәыҷоума аасыртыр сҭахуп. Аушьҭымҭацәа зегьы акомиссиа алахәылацәа ирзеиҭарҳәон дара рнапкымҭақәа рыҟаҵараан рзанааҭ азы ихадоу ԥҟарақәас изықәныҟәаз, рхы иадырхәаз амарҭхәқәа. Иара убас ирзааҭгылон иҟарҵаз ачыс хкы иацу акәамаҵамақәа ртәы. Сынтәа араҟа рҵара хдыркәшеит 90-ҩык ахәыҟаҵаҩцәа. Уа иҟоуп повар-кондитерцәа, уа иҟоуп аԥсуа чыс ҟазҵо, уа иҟоуп аԥсуа чыси атәым ҳәынҭқарра чысқәеи ҟазҵо. Сынтәа иалго зегьы ҩышықәса иахысит аҵара, алҵшәақәагьы хар рымаӡам, ишыжәбо еиԥш, абра алабораториаҿ дара рхала иҟарҵоит, иахьа аԥышәара рымоуп. Сынтәа иалго зегьы, рызегьы аусура иалагахьеит. Ари аҵараиурҭаҿы аҵаратә процесс мҩаԥысуеит латәаратәи латәарадатәи аҟәшақәа рыла. Хара имгакәа аколлеџь аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара иалагоит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыкра зцу аныҳәа, Аҟәа иазгәаҭан ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа зехьынџьара ахәыҷқәа рыбжьы қәыҩуан ахәмаррақәа хкы-хкыла. Зегьы ргәы иақәшәоз алырхратә алшара рыман. Ахаара зҵаз аныҳәа ԥшӡа аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа шәыдаагалоит. Шәрыхәаԥш аԥсыӡкцәа хәыҷқәа, дара ириааиуа дыҟам. Ахәыҷқәа рҽазҿылхны еибархәмаруан аԥсыӡ раԥхьа зыкаҭа иҭашәо ҳәа. Асценаҿы кәашарахеит, шәак бжьамыжькәа ахәыҷқәа аҟазара иамҽханакуан, икәашеит рызхара. Абатут збаз ахәыҷқәа гьамала иԥон, рыҽдырааԥсон изларылшоз ала. Ашәигақәеи акарандашьқәеи иреилаҳауаз иаразнак рхаҿы иааиуаз асахьақәа ақьаад аҿы иаадырԥшуан. Абарҭқәа зегьы ахьыҟаз алакә ҳәа изышьҭоу ашҭаҿы акәын. Аҟәа ақалақь Ахадара ари аныҳәа ахахьы иагеит. Нижни Новгород амшқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны асасцәа ахәыҷқәа аконцерт рзеиҿыркааит. И каждый свой поднимает флаг, и наших душ и сердец костры, как во тьме маяк. Сара даара исгәаԥхеит, иҟоуп асахьаҭыхрақәа, ашәақәа рҳәоит, ажәеинраалақәа, еиуеиԥшым ажәеинраалақәа рҳәоит. Сара сҵыхәан исгәаԥхеит, еиуеиԥшым асахьақәа ҭысхит. Ҳкәашоит ара, ажәеинраалақәа ҳҳәоит. Даара исгәаԥхеит абри апраздник. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭагьы хәыҷыла иҭәын, русқәа зегьы аганахь иааныжьны аҭаацәа ахәыҷқәа рыманы идрыхәмарырц азы арахь имҩахыҵуан. Раамҭа зегьы адәахьы ирхыргон. Ашәыгақәа рыла акаҭран аҿы рхаҿы иааиуаз асахьақәа ҭырхуан ахәыҷқәа. Маҷк еиҳабацәаз ашахмат аҿы рхы ԥыршәон. Ну что, готовы? Аныҳәа аҳәаақәа ирҭагӡаны есышықәса агәыҳалалратә фонд «Ашана» имҩаԥнагоит акциа «Акартош қьиа» захьӡу. Сынтәа 16 шықәса ҵуеит уи ақалақьуаа рхы аладырхәуеижьҭеи. Акрыфарҭа абургер аҿы акасса иадгылоуп еицырдыруа ауаа. Аблогерцәа, артистцәа, аҳақьымцәа, ашәаҳәаҩцәа уҳәа заанаҵ рҽазыҟаҵаны, аныҳәа амш аҽны аҭыҩцәа раҳасабала ахәыҷқәа рымаҵ руан. Акциа иаанашьҭыз аԥара ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рфонд иахыԥхьаӡалахеит. Акартош қьиа аахәара адагьы еизаз ахәыҷқәа алшара рыман афонд еиҿнакааз арлахҿыхратә усмҩаԥгатә алахәхара. 174 000 мааҭ инацны аԥара аизгара алыршахеит мышкы иалагӡаны. Ари ахыԥхьаӡара есышықәса еизыргоз аасҭа еиҳауп. Есышықәса даараӡа бзиа ирбоит ҳауаажәлар ари акциа, ари амш ҟалаанӡа заанаҵ иаҳзанырҵоит, иҳазҵаауеит, иҟало, еиҿаҳкаауа, еиҿаҳамкаауа иахьатәи аныҳәа. Ҳапрограммаҿы агәыҳалалратә лотареиа иҵегьы имҩаԥаҳгоит, уи даараӡа ахәыҷқәеи аҭаацәеи бзиа рбоит, избан акәзар, еиуеиԥшым ҳамҭақәа алотареиа аҳәаақәа ирҭагӡаны ироуеит. Ашьыжь инаркны хәлаанӡа ақалақь аҿы гәырӷьаран, имҩаԥысуаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа зегьы аамҭа рзыԥҵәан. Убас амшын аԥшаҳәа Аҟәа ашҭаҿы еиҭа ахәыҷқәа рзы аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Адиса Заӷариа-ԥҳа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа аҳәаа дахыганы доурыжьит Урыстәыла атәылауаҩ Отари Кобахиӡе. Иара аринахыс Аԥсныҟа аҭалара азин имхуп. Кобахиӡе иԥҳа дицны Аҟәа дааит. Аҭыԥаны авидеонҵамҭа ҟаиҵеит 33 шықәса рышьҭахь сыԥсадгьыл ахь схынҳәит ҳәа. Ари анҵамҭа асоциалтә еимадарақәа рҿы ацәажәара ӷәӷәа ахылҿиааит. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа Аԥсны ауааԥсыра рпатриоттә цәаныррақәа рыларҟәреи аимак-аиҿак зцу аҭагылазаашьеи аԥырҵар шалшо азгәаҭаны, Кобахиӡе шьҭахьҟа дыргьежьын. Абри атәы аҳәоит атәыла ашәарҭадаратә маҵзура иҟанаҵо адырраҭараҿы. Гәыԥҩык атәыла ауааԥсыра иҟарҵаз ацәгьоуразы аҭакԥхықәра рыдрыԥхьаӡалоит. Абри атәы аҳәоит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гәыԥҩык ауаа ҭыԥ змаз ақәылара афактқәа ҩба рыдрыԥхьаӡалоит. Ашьаусқәа ирылахәын ҳәа зыгәҩара ыҟоу Гал ақалақь аҟны инхо 2006 шықәса рзы ииз Хәыпениа Лука Баадур-иԥеи, иара убри ақалақь аҟны инхо 2005 шықәса рзы ииз Речиа Николаи Манучар-иԥеи, Гал араион Шьашьыкәара ақыҭан инхо 2003 шықәса рзы ииз Гергедаа Георги Мамука-иԥеи ааныркылеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ашьаус аматериалқәа инақәыршәаны ацәгьоура здрыԥхьаӡало цәгьахәыцрала Гагра ақалақь Аҩӡба ихьӡ зху амҩаҿы ацәгьоура иақәшәаз 1993 шықәса рзы ииз 117 мааҭ иаԥсаз ахьтәы хәыдхаҵа лцәы ӷьычны аҭыԥ аҟынтәи бналеит. Анаҩс Саиаҭ-Нова амҩаҟны ддырҳәит 1993 шықәса рзы ииз атәылауаҩы, лыхәда иахҳәаны иргеит 63 нызқь мааҭ иаԥсаз ахьтәы хәыдхаҵа. Иаанкылаз рганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан, дара аамҭала иахьынхоз агәаҭараан, атәылауаҩ Хәыпениа асасааирҭа номер аҟны амилициа аусзуҩцәа идирбеит иӷьычыз амаҭәарқәа ацеллофан пакет илаҳәаны иҵәахны ахьрымаз аҭыԥ. Ацәгьоура иақәшәаз ирцәырӷьычыз амаҭәарқәа рыздыргьежьит. Заанаҵтәи аусҭҵаара ашьҭахь ашьаус аматериалқәа аӡбарҭахь инашьҭхоит. Уи инарҵауланы аиҭахәаԥшразы ацәгьоуцәа ракәзар ирбаандаҩуп. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, рашәарамза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа анаҟә хылоит, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Уахынла 13-18, аҽынла 18-23 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», уажәыҵәҟьа аурыс ҭыжьымҭаҿы ҳаибабоит, ҽаџьара ишәымган.